Feria secunda infra hebdomadam quintam in quadragesima Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum Ex lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem In illo tempore iterum locutus est Pharisees Iesus dicens Ego sum lux mundi qui sequitur me non ambulavit in tenebris sed abebit lucem vite. dixerunt ergo ei farisei tu de te ipso testimonium peribes testimonium tuum non est verum respondi diesus et dixi deis et si ego testimonium peribeo de me ipso verum est testimonium meum cui asio unde veni et quo vado vos autem necitis unde venio aut quo vado vos secundum carnem judicitis ego non judico quemquam et si judico ego judicium meum verum est qui solus non sum sed ego et qui misit me pater sed ed in lege vestra scriptum est qui duorum hominum testimonium verum est ego sum qui testimonium peribeo de me ipso et testimonium peribet de me qui misit me pater Dicebant ergo ei, Ubi est pater tuus? Respondit Iesus, Neque me scitis, neque patrem meum. Si me sciretis, forsitan, et patrem meum sciretis. Ec verba locutus est, in gasofilacio docens in templo, et nemo apprehendit eum, cui anecdum venerat ora eius. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a los judíos, Yo soy la luz del mundo, el que me siga no caminará a oscuras, sino que tendrá la luz de la vida. Al oír esto los fariseos le dijeron, Estás dando testimonio de ti mismo, por tanto tu testimonio no tiene valor. Jesús les contestó, Aunque doy testimonio de mí mismo, mi testimonio es válido porque sé de dónde vengo y a dónde voy. Ustedes en cambio no saben ni de dónde vengo ni a dónde voy. Ustedes juzgan con criterios mundanos. Yo no juzgo a nadie, pero si lo hiciera, mi juicio es válido porque no soy yo solo el juez, sino que también está conmigo el Padre que me envió. En su ley está escrito que el testimonio dado por dos testigos es válido. Pues bien, un testigo a mi favor soy yo mismo, pero también da testimonio a mi favor el Padre que me envió. Ellos le preguntaron, ¿dónde está tu Padre? Jesús les contestó, Ni me conocen a mí, ni conocen a mi Padre. Si me conocieran a mí, conocerían también a mi Padre. Jesús dijo esto cuando estaba enseñando en el templo junto a las alcancías de las ofrendas. Sin embargo nadie se atrevió a detenerlo porque aún no había llegado su hora. Πάλιν ούν αυτοίς ελάλεσεν ο Ιησούς λέγον, «Εγώ είμαι το φως του κόσμου, ο ακολουθόν εμόι, ο με περιπατέσε εν τε σκοτία, αλχέξεϊ το φως τες τσοές». Είπον ούν αυτο ο Ιφαρισάιοι, «Σου υπερισέ αυτο μαρτυρέεις, ε μαρτυρία σου ουκέστην αλεθές». Απεκρίθη έστιν αλεθες καγέ κα ειπεν αυτοίς, καν εγώ μαρτυρώ περί χέμα ουτού, αληθέσαι στην χεμαρτυρία μου, ότι όιδα πόθεν έλθον καί που χυπάγω, χυμείς δε ουκόιδατε πόθεν έρχομαι, επού χυπάγω, χυμείς κατά την σάρκα κρίνετε, εγώ ουκρίνω ουδένα, καί εάν κρίνω δε εγώ, χε κρίσεις χε εμέ την εστίν, ότι μόνος ουκέιμαι, αλ εγώ καί χωπέμψας με πατέρ. Καί εν το δε το χιμετέρο, γέγραπτα η χωτι δύο ανθρώπων χε μαρτυρία αλεθέσαιστην. Εγώ ημί χω μαρτυρών περί χέμα ουτού, καί μάρτυρεί περί εμού χωπέμψας με πατέρ. Έλεγον ούν αυτό, πού εστίν χω πατέρ σου. Απεκρίθη Ιησούς, ούτε εμέ οίδατε, Ute ton patera mu, eie me eidete, cae ton patera mu an, an eidete. Tauta ta remata elalesen ento gatsofilacio didascon ento hiero, cae udeis epiasen auton, hoti upo ele lycei hejora autu. Hologos tu curiu. Dominus boviscum, Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.